Үгэс быһыытынан Саха телевидениетын ханаалыгар бу бириэмэҕэ эһиги тиэргэн биэриини көрөҕүт. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, санатабыт 894 279 Үрбэкки 62 нүөмэргэ оҕуруокка, оҕуруокка сыһыаннаах ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Дьэ, биһи бүгүн устар бөлөхпүт Хатас нэһилиэгин олохтооҕор, культура эйгэтигэр өр кэмҥэ үлэ бухгалтерынан үлээбит Татьяна Дмитриевна Поповаҕа ыалдьыттыыбыт. Татьяна, дорообо. Дорообо, Евгения. Дьэ, Татьяна, быйылгы дьылга эн тиэргэҥҥэр ханнык оҕуруоттары олортун? Отон мин быйыл үксүн хаппыыстабын элбэттим. Хаппыыстан булан икки суортун олортум. Бу Слава уонна Чудо на засол диэн бу, бу турар. Хаппыыстаны булланы хаста хылы быһа олордо сатаан бара кэнники бу олох икки эрэ суорка тохтоотум. Слава среднеспелый уонна булланы бу Чудо на засол. Бу тууһурга олох үчүгэй, амтана да үчүгэй, онон манныгы олордон көрөөрүн диэн мин Хатас олохтоохторугар да дьоҥҥо да сүбэлиэм этэ. Ханнык ыйга олордоҕуну дьэ бу хаппыыстаны? Хаппыыстаны буолла мин май началатыгар или апрель где-то хүрбэ түөрт хүрбэ биэс олордобун. Онтон таһырдьа ханнык ыйга таһараҕын? Таһырдьа буоллаҕына онтон уже күн сылыйда даҕаны где-то июнь ыйга алты-сэттис чыһылаҕа уже олордобун. Онтон көрүүтэ-истиитэ дьэ хайдаҕый хаппыста? Көрүүт, хаппыста көрүүтэ-истиитэ элбэх. Холобур, удобрение кутаҕын, ити үрүҥ бабочкалар кэлин сииллэригэр, инниллэригэр интавирин кутаҕын уонна чааккалааһына ырхлыы гынаҕын дьэ. Онтугата үчүгэй. Көбүтэн, буорун көбүтэҕин. Ону хайдах холобура нэдиэлэҕэ хаста көбүтүөххэ сөбүй? Нэдиэлэҕэ диэ. Холобур, сайын устата, наверное, үстэ, түөттэ чээккэлиирбин. Холобур, бу уже иккистээн тээккэлээн ытыарабын. Буора төһө түстэ да оччонон тээккэлээн иһэҕин. Ырхлыы гынаҕын оччоҕуна дьэ хаппыыста бэйэтэ маннык үүнэр. Билигин сотору аһа барыаҕа. Уонна бу билэрги курдук кабачок арааһын олордобун. Кабачок буоллааны миэнэ цуккини диэн ааттанар. Уонна зебра баар. Быйыл булланы цуккини корнишон диэн олордон көрдүм. Хайа бу Татьяна маннык олордууну мин саҥа көрөбүн дии. Бу буоллаҕына эксперимент курдук. Ютубка көрбүтүм. Үчүгэй байды бу маннык олордоллор эбит. Манна буора аҕыйах барар. Олох перегной кутан баран үрдүгэр буор кутабын. Оччоҕуна бу итиититтэн бэйэтэ үчүгэйдик үүнэр. Көрбөххө Онно отунан быдан улахана. Бу тыква. Бу была тыква. Ханнык сордуй? Тыква великан диэн. Сөп. Бу холобур кабачогу көрүн бу быдан улахан ити бииргэ биир бириэмэ олордубутум. Маттыган булан уже Түргэнник ситэр. Түргэнник ситэр үһүстээн уже астанна. Онно өссө да бу биэрэ турар. Аха. Көрөччүлэрбит биһиэхэ ыыталлар. Татьянаттан оҕуруотугар оҕурсу баар буолар, онон оҕурсу тоҕо саһарарый диэннэр Оҕурсу да. Оҕурсу саһарара буоллаҕына хороҕор маннык туох тиийбэт. Калий тиийбэт, ону көрөҥҥүт кыратык кутан биэрэҕит. Оҕурсуга уопсайынан дьигинэ араас суортуттан эмиэ тутуллар. Буорун үчүгдүк бэлэмниэххэ наада саас эрдэттэн перегнойун. Аһара элбэх оҥордоххуна эмиэ саһарар. Соннук оҕурсуну холобур мин арыый хардара олордубутум ыраатта буолан улаханнык саһара илик. Ханнык суортары олордоҕун ыйан сөбүлээн суортары бу кэнники дьылларга наар стелланы олордобун. Кини салатнай. Уонна ити тууһуурбар булланы тугу олордобун. Ким диэни? Клавдия диэн кыра, а кини была засолочный. Онно бу тугум свекла маха бордо Оло бордуо тохтуубун эмиэ эксперименни хаһандьыбытым арааһа барытын олордо сылдьыбытым. Онто кэнники бордуо мордук эбит. Красный шар баар манна бу быыһыгар. Красный шар сымнаҕас холобур бордуотааҕар буһарарга. Аны булла маннык олордоллор ити оҕуруотчуттарга эмиэ ырыттыбыт ким эрэ үрдүк үрдүк сиргэ ордук үүнэр диир ким эрэ бу маннык хортуоппуй сиригэр аллараа үүнэр диир. Кэнники эксперименнээн эксперименнээн бу Хортуоппуй сиригэр ордук үүнэр моркуоп даҕаны, свекла даҕаны ордук үүнэр диэн мин маннык олордобун. Коробка иһин оҥорбоппун. Аны была бу көрөөччүбүт иитэр эбит. Кабачокпут тахсан баран улааппакка биир кэм турар диэн. Оччоҕуну хайдах аһатан эбилик эбэр? Биир кэм турар диэн холобур ити били тымныыга оннук гыныан сөп. Киэһэ тымныы буоллаҕына кабачок вообще итиини сөбүлүүр. Итии тугу аллартыгар холобур обычно маннык туох охсуллубут отуу ууран биэрэллэр түгэҕэр буор. Түгэҕэр. Онтон кабачок лабаатын быһаллар дуо? Кабачок лабаатын холобур мин бэйэм туохпунан олох улаханы быспаппын. Быспахха бэйэтинэн үүнэр, бэйэтэ төһө астарынан астанар. Онон көрөммүн оннук ылабын. Онтон дьэ бу луктар үүнэн тураллар эбит дии. Ким диэн ханнык сорт Бу луктары? лук буоллаҕына мин уже үһүс сылын олордобун. Онно уонна лук шалот диэн. Син туга туох аата народный аата семейный диэн. Холор биир туохтан 200 барыан сөп. Ону мин бу хотурдааҕыта ити ыламмын тууһаабытым уонна тоҥорбутум. Уонна бу хотору эмиэ маннык быһан ылыаҕым. Ханнык ыйга олордоҕунуй? Луугу быллаанаттан сылыйда даҕаны туу моркуобу кытта тэҥҥэ олордубун. Быйыл холобур июнь хаҕатыгар олордубутум. Ону кытта бииргэ маннык олордоҕун. Оччоҕуна моркуопка даҕаны, луукка даҕаны үөн үөскээбэт. Бэйэ-бэйэтин маннык моркуобу кытта тэҥҥэ дии. Междурядьем ылан олордон кэбиһэҕин. Оччоҕо бу быстаҕын аайы үүнэн таххан иһэр. Ону була мантыкын эмиэ туохтаах эн репкатын чиэххин баҕарар буоллаххына биир да тугун угун быспаккын. Ээ, оннук эмиэ дии. Оттон назелин олордор буоллаххына дьэ төһө баар быһан сиэххин сөп. Онтон кыһыныгар дьэ хайдах ханаҕын? Кыһыныгар буолла мин тоҥоробун. Билигин үксэ киһи барыта морозильниктаах, онон олох хаһаанан кырбаан тоҥорон кэбиһэбит. Миэннэрэ буола бу туохха тураллар били репкаҕа. Ол быһарбын уже быспытым, миэхэ уончака туох баар. Онтон алаас луугун, арыы луугун эмиэ ылабыт. Көрөччүбүт иитэр моркуопка туох эбилик биэрэрий диэбит, буоҕурдууну биэрэрий диэн ыйыталлар. Моркуобу булланыттан мин улахан удобрение кутааччым суох. Маннык сыысты сылдьан маннык прополкалаан ылабын. Ол хайдах олохпуккунуй? Уонна уутун буллаанан наһаа элбэх баккын. Маннык туохтаан кутаҕын. Кэмчилээн диэби курдук. Луугу кытта буллаҕына луук хытыйан сөп, ол иһин уонна бэйэ-бэйэтин кытта маннык туохтаһан үүнэр. Удобрение оттон бастакы бириэмэ зала эмиэ калийнай үксэ биһиэхэ тиийбэт. Санатыахха, күндү көрөөччүлэрбит быһа ситимҥэ оттон 8 914 279 Хүрбэкки 62 нүөмэргэ ыйытыыларгытын ыытын Татьяна оттон тутатына эппиэттиэҕэ. Татьяна оттон бу араас сибэккилэри олордор эбиккин. Ханнык сибэкки көрүҥнэрин олордоҕунуй? Аты мин үксэ наар Георгийны сөбүлүүбүн. Петунияны буллаҕына тэбили олбуору киэргэтэр диэн олордобун. Уонна бу хаамы сөбүлүүр сибэкким Анютина Глазки, научнай аата Виола диэн, швейцарский диэн, ол кини былана тугу барытын киэргэтэр. Уонна бэйэтэ компактнай, дьүһүнэ араас, онон үчүгэй. Аха, онтон олордуута... Күһүҥҥэ туттарар уонна. Аха, ханнык ыйтан хаҕалаан сиэмэтин олордоҕунуй? Сиэмэтин дьэ Виоланы арый эрдэ олордобун. Виола бу турар. Март ыйтан уже олордон киирэн бараҕын. Саамай бу дьиҥинэ эустома, самый сложный сибэкки эустоманы январьтан олордобун. Онтон бу Куба үчүгэй баҕайы декор турар дии. Ким оҥорбутай? Ото бу Кубаны бэйэм быспытым. Да. Быһарын оҥорорун. Лобзигынан. Лобзигынан аха. Төһө уустук эбитий? Киһи оҥоруон Оттон киһи оҥоруон сөп. Туох да улахан уустуга суох. Холорун бэйэм арый уруһуйга туох буоламмын ыламмын туох да шаблона суох ылан уруһуйдаан баран быспытым. Аха, туох материалтан? Оттон бу фанера. Фанераннан. Халыҥ фанера. Хэп. Оттон дьэ бу сибэккини аһатыыга, уоҕурдууга туох ханнык туохтары Оттон эбиликтэри улахан туһанаҕын? эбилиги мин хебеккиэ туттубаппын. Хаамай хебеккиэ наадата диэн сыыс отун үргээн иһиэххэ наада. Уну кыраты кырыклыы гынаҕын оччоҕуна олох хебекки бэйэтэ барар. Улахан удобрениены мин дьиҥинэ олох үрүһүйбэппин уруккаттан. Холобур бу хаппыыстаҕа кыратык кутааччы бастакы бириэмэ зала, калийнай, фосфор кутабын уонна кэнники бу арыы күһүөрү дьэ үстэ кутабын. Уонна наһаа кута сатаабаппын. Бу редактор этэр эмиэ көрөөччүбүт иитыы биэрэр аһаҕас грунҥа оҕурсуну үүннэриини көрүү харайы хайдаҕый диир манна сүбэлэрин. Аһаҕас грунҥа тон холобур мин олордо иликпин уруук олох эдэр сылдьан олордо сылдьыбытым. Онно суортуттан тутуллар. Аһаҕас киэнэ была Алтайскай урук үчүгэйэтэ былы холобур олордорго. Билигин Алтайскай буллаҕына сорохтор сөбүлээбэттэр сиэмэтэ наһаа элбэх амтана сүүн иһин. Билигин булан үксэ. Салатнай олордо сатыыллар. Салаакка туттары уонна туохха салаакка холор алтайский барбат. Оны бу көрөөччүбүт эмиэ ыйытар помидор тоҕо хайа барарый диэн били улаатаннар хайа баран хаалаллар дьэ. Помидор то хайа барыыта ми ханаабар туохтан хайа барар курдан кэбиһэллэр бириэмэтигэр уутун наһаа маннык туохтаабакка помидор уопсайынан олох алларатта сиртэн уутун ылары сөбүлүүр. Аха, уонна бу кабачогу ыйыппыттар кабачогу теплицаҕа олордоллор эбит, ону саһаран хаалар эбит. Теплицаҕа Сытыйан хаалар эбит. Олох мин санаабар кабачогу олордор олох сыыһа. Оччо таһырдьа олордор ордук Таһырдьа буоллаа дии. олордор ордук. Холобур итинник итиини баара буолла итинник бу отул охсуллубут окко итинник олордон итинник бу икки сылым буолла итинник олордон боруобалаан көрбүтүм эксперименнаан диэххэ сөп. Онтукам итинник аһа иһин элбэх уонна арыы эрдэ астанар. Күндү көрөөччүлэрбит биһи быһа эфиргэ үлэлиибит, эһиги тиэргэн биэриини көрөҕүт. Онтон аны билигин Горнай Бэрдьигэстээҕиттэн кырачаан оҕуруотчут Авелина Атакова оҕуруотун устан ыыппыт материалын көрүөҕүн. Онтон биэрибитин салҕыахпыт. Проходим. Здесь у нас очень много э, помидоров, а здесь есть три диска. А вот здесь растут кабачки. Они немного не вмещаются, но ничего страшного. А здесь много-много картошки. Теперь давайте пройдем к этим грядкам. Здесь растет лук, а здесь морковь и укроп. Вот так. Тут опять картошка. Теперь пойдемте в теплицу. Вот она, теплица. Здесь много чего. Здесь растут огурцы, а, разные салаты. Свекла. Свекла. Ну вот. Всем до свидания. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги тиэргэн биэриини көрөҕүт. Биһи бүгүн устар бөлөхпүт Хатас нэһилиэгин олохтооҕор Татьяна Дмитриевна Поповаҕа ыалдьыттыыбыт. Татьяна бу наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур эбит. Кини бүтүн Россиятааҕы «Салют Победы» куонкурус быыстапка лауреата буолар. Дьэ, Татьяна, эн хаһааҥҥыттан бу уруһуйдуур буолбуккунуй? Отон мин уруһуйу 2017 сыллаахха биһи Дом культура тускулбутугар маннык ыҥырыы ыҥырбыттара. Ким уруһуйдуон баҕалаах. Мин буланы дьиҥинэн 2006 сыллаахха бэйэм баҕабынан уруһуй оҥоро сылдьыбытым. ДВП-га, оны иһин билэллэр, ол иһин ити кружок тэрийэн тэрийбиттэрэ, онно дьэ ыҥыраннар, онто хаалаабытым. Онно үөрэнэн академическай үөрэхтээх художниктар Акулина Шелковникова уонна ким оҥорбута Онтон дьэ бу ханнык гуаһынан уруһуйдуур булаан дии? Бу гуашь буолбата бу масляный краска. Масляный краска. Сразу масляный краска барбыппыт. Уонна выставка эбэтэн кыттыбыппыт, биһи элбэх уонтан тахса киһи уруһуйдуур. Онно бары бииргэ сылдьаммыт, маннык уруһуйдааммыт, сынньанабыт пенсионердар диэбит. Теман оттон ордук туох Тема мукса айылҕа. Айылҕа. Бу манна был көрдөрүөхпүн баҕарабын, бу бэйэм сиэним эмиэ. Уруһуйдуур. Сэттис кылааска бүтэрбитэ, уонна итинник уруһуйдаан темата улахатын. Бу буллана вычепкалыыр этим уркатта. Бу биир вышивкам бу турар, оннаттан вышивкам элбэх. Татьяна дьиэ хаһаайката буоларын быһынан кэнсиэрбэ бөҕөтүн оҥорор эбиккин дии. Көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэ. Чэ баран көрүөххэйин. Өрө Татьяна. Аха. Ханнык кэнсиэрбэлэри оҥордун? Отон мин обычно кабачогунан оҥоро сатааччыбын. Кабачогунан уонна помидорунан оҥорооччубун. Помидору буоллаҕына обычно күһүн олох элбэх баай буолааччы. Ол помидору наар киһи кыһыны быһа туохтаабы ыһыппат буоллаа дии. Ол иһин наар консервэлиигит. Биһи булана кэргэним холобу олох аджиканы хөбүлүүр. Ол иһин бу аджиканы олох элбэҕи оҥоробун. Дьэ хайдах оҥороҕунуй аджиканы рецептиттэн? Аджиканы буллаана мин обычно буһаран оҥоробун. Буһаран бараммын туус эрэ кутабын уонна олох үчүгэй аһыы перец. Аһыы перец кутабын оччоҕуна өр турар. Хас киилэ помидорга хас аһыы переһи кутаҕыный? Холобур, тугунан ылан көрдөххүнэ, биир киилэ помидорга, үс киилэнэн ылыахха. Үс киилэ помидорга мин буллаҕына уонча штука аһыы перец кутабын. Оччоҕуна амтана олох үчүгэй буолар. Уонна буһаран ылан баран атын улахан уксууһу олох кыратык кутабын. Тоҕо диэтэххинэ уксуус холор биһи сөбүлээбэппит кырдьаҕас саастаах дьоннор. Бу буоллаҕына кабачки как грибы диэн. Бу мантыкына амтана эмиэ олох үксэ приправа. Петрушку кутабын, укроп кутабын, уонна бу морковтуубут. Ону буһараҕын бартын. Бу маны буһаран баран сразу банкаҕа закатывайдаах кэбиһэҕин. Конечно, бу банкаларбын барытын обработкалыыбын. Ити ууга обработкалыыбын. Мин буллааны кэнники сылларга олох духовкаҕа угар буоллум. Духовка, во-первых, элбэх банканы обычно биһи туһааччыбыт, ону духовка элбэх банка киирэр. Ону холобура хас градуска төһө мүнүүтэ туруоран стерилизацияланар? 15 мүнүүтэ курдук туруорааччым, хороҕор 10 мүнүүтэ банкатыттан зависимый. Холор бу киилэ литр аҥардаахтара олох уонча эрэ мүнүүтэ туруоран. Аха, төһө итии буолуохтааҕый хас градуска? 180, 180 буолар. Бу манна эмиэ оҥорбутум бу. Бу булан по-корейски диэн. Манна кырбаныыта олох атын. Мелкая терка кырбыыгын. Лук, морковь, олох обязательно манна уонна кабачок. Уонна бу оҕурсу туһаабытын бу былырыҥҥыларым хаала сылдьаллар. Хаамайтан да туохпут диэн биһи быллааны бу тэллэй былырын бэҕэт билэргит буола тэллэй наһаа элбэх үүммүтэ ону дьэ тэллэйбин баччааҥа да бу көрөргө курдук сии сылдьабын. Тэллэйи эмиэ улахан уксустаабаппын, олох үчүгдүк буһаран-буһаран бараммын туустуубун эрэ. Буһаран буһаран баран туустуубун уонна банкаҕа закатывайдаан кэбиһэбин. Олох уксууһун олох бүтэһиккэ олох кыратык кутабын. Уонна дьэ бу кэнники таһааран бараммын дьэ приправа укроп, чеснок кутаҕын онно бэйэтэ амтанын биэрэр. Уонна вот быйыл бу туох оҥорон көрдүм. Мүөт. Мүөт. Титу мүөт бар билэргин буолуо одуванчигынан. Дьэ хайдах оҥордун? Одуванчигынан быллаҕынаттан эмиэ билиҥҥи YouTube олох көмө диэбит курдук YouTube'тан көрөммүн дьэ быйыл оҥордум. Онтукам быллаҕына икки сүүсчэкэ сибиккинэн оҥордум бу. Онтукам биир литр курдук таҕыста. Икки сүүсчэкэ тугу сууйан бараҥҥын икки стакан ууга уган баран оргутаҕын. Отуччака мүнүүтэ. Оргутан бараҥҥын хойутаҕын, онно уже биир суукка туруораҕын. Оргуппут кэннэ лимон кутаҕын. Онтон биир суукка туруоран баран дьэ отжимайдаан бараҥҥын онно дьэ саахардаан, уже оттуга маннык үчүгэй бай маннык мүөт буолан тахсар. Төһөнөн өр буһараҕын, кини дьүһүнүн уларытан иһэр. Мин булан холобур 30 мүнүүтэ буһарбытым. Күндү көрөөччүлэрбитигэр санатыаххайын биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит быһа эфирга 894 279 үһүрбэкки 62 нүөмэргэ биһиэхэ ыйытыларгытын ыытын. Бүгүн биһиги ыалдьыттыы сылдьабыт Хатас нэһилиэгин олохтооҕор Татьяна Поповаҕа. Татьяна дьэ уонна салаат оҥорон көрдөрүөх буолбутун дии. Салаатым боростуой, ону маннык олох көрдөрүөм, билигин хайдах оҥоһуллар, барыта уже эрдэ быһан бэлэмнээбитим. Бу буллаана астаах салаат диэххэ сөп. Манна буллаана хаамай туга диэн бу биһи хахалар сөбүлүүр испит. Бу иһидэ бу моркуоп бу маннык кырбаан бараҥҥын чуоркалаан бараҥҥын дьэ ылан маны кытта буккуйан кэбиһэҕин. Көрөөччүбүт иитэр Татьяна, кабачогум олох астаммат диэн ыытар. Кабачогун астаммат. Астаммат. Оччоҕо хайыырый? Ол быллаанытын пока аан бастакы бириэмэ наар мужской туох тахсар, сибэккитэ тахсар. Онтон барыаҕа. Онно өссө ыйыталлар. Оҕурсуут барыта пустосвет. Аха хуох. Оо, дети пустоцвет итинник туох сиэмэлэр түбэһээччилэр. Пустоцвет ити буллаҕына туох диэххэ сөбүй. Онно, конечно, туох пчела, ону эн пчеланы бэйэн туохтаан ииппэт буоллаҕын дии. Оны хайда бэйэтэ ол кэлэриттэн. Уонна ыыталлар бу хатас буора хайдаҕый диэн оҕуруокка. Хатас буора урук уруккаттан биһи хатастар олох оҕуруоту бары да олордобут, бэҕэт билэрбит буолуо урук биһи хапкуоспут олох аатыры сылдьыбыта, манна дьэ хаппыыста куораты иһин барытын аһатан олорбута. Биһи ити урук директор Прасковья Павловна Федорова олох билэҕит аатырбыт олох хаппуоһа аатырдыбыт киһибит, ону тугабытын чубаастыыбыт. Оннуттан этэргэ дылы били бары олордоллор хатаска. Куруу-куруккаттан оҕуруот арааһын барытын олордоллор. Уонна өссө көрөөччүбүт ыытар помидору аһаҕас сиргэ олордор эбис. Ону хайдах көрөрү истэрий диэннэр. Помидоры да. Оттон помидору пасынкала саамай үлэтэ диэн пасынкалааһына, уонна уутун сөпкө кутааһына. Уутун буллаҕына аһара хас күн аайы куппакка холобур күн өрүүрүү маннык кутан обильно кутан кэбиһэҕин. Онтук бэйэтэ оннук аһа барар. Онно бу виола сибэккиттэн биир уктан элбэтиэххэ сөп синдо диэн ыыталлар. Виола диэн. Виола сибэкки. Виола дьигинэ буллаҕына соҕуруу дойдуга кини многолетка. Биһиэхэ була бу манна биир эрэ сыл үүнэр. Сиэмэнэн эрэ таһаарабыт. Быһан хатан элбэппэххин. Элбэппэххин. Аны бу георгиннара тохтоон хаалбыт үһү, өлөн хаалбыт үһү. Ону хайдах гынабыт дииллэр. Георгин да? Сибэккитэ, аха. О, Георгин өлбүт буоллаҕына ол туга буоруттан буолуо. Баҕар элбэх уу кутааһынтан эмиэ сытыйан сөп дии. Сытыйан сөп, потому что Георгин кини сиэмэнэн олордубута дуу или тугунан маннык ростогунан ордубута дуу. Ону билиэххэ наада манна Саглинский сразу эппиэттээбэт. Ол гынан баран оттон Георгины буллана буору олох эмиэ үчүгэй буорга олортоххуна үүнэр. Чэ, аны халааппытын оҥоруохха. Бу маннык оло бастаан Бартын тёркалыыгын. Барта тёркалаан бу маннык буккуйабын. Уонна дьэ бу манна туохпутун кутабыт. Ханнык баҕар тиэргэҥҥэ үүнэр оҕурсу, моркуоп. Бу барыта уже туустаммыт, туохтаммыт. Онон манна буккуйан эрэ кэбиһэбит. Отуванчик вареньеҕа төһө саахары кутары? Оны били этэллэр же маннык хас 500 устуука одуванчига нук аахпытын иин дөйөн. Отон примерно иһиппинэ көрөммүн туохтуубун. Икки хүсчэкэ миэхэ. Икки хүсчэкэ. Одуванчик. Онно хас саахары эппиккини? Үс гыналлар эбит. Хас грамм саахар эппиккини? Онно буллаана киилэ аҥарыттан ордук саахар. Саахарын арый элбэх оҥороҕун. Ол мин холур стаканына куппутум, ол стаканым буллаҕына где-то 300 305 граммнаах буоллаҕа дии. Оннук 500 штуканы куппутум. Онтон бу мүөтү кыһыҥҥа хаһааны оттон эмиэ банкаларбытын сууйан тараан онтон кугар буоллахпыт дибит да. Олох сүбэлиибин туох үчүгэй эбит мин быйыл олох хаҥа олоттум. Хаҥа олордон бараммын ити. Көрөөччүбүт ыытар хаппыста үөнүн хайдах суох гынабын диэбит. Хаппыста үөнүн оттон саамай туттар туохпут интавир, интавирина туттаҕын. Ону брызгайдыын листиктарыгар брызгайдаан, ыһаан, оччоҕуна хапыста үчүгэй буолар. Сорохтор арааһынан тутталлар. Кэнники туохтаатаха даже иһиттэххэ тугунан эмиэ тутталлар эбит. Кока-коланы ыһаллар эбит Оны туох диэн ахпытым аха туох диэн ахпытым ити хаппыстаҕа холобура ити хымыыты биһи маннык аһас сырбыты били ортотунан адьатан хайыыбыт ди ону хымыыты ман төрдүннэр адьатаҕан эбит уонна лаҥын маннык синньигэс били маска били суши палочкатыр ыйаан кэбиһэҕин оччо ол тыаһыттан бабочка кэлэн олорбот диэн эмиэ истибитим. Оннук эмиэ гынан хаһабэбит. Оннук ньыман хаҥастыбын холобур мин. Э онно бу көрөөччүбүт ыытар буорун саҥа олоруппут типриссэҕэ бу быйыл. Ону оҕурсута барыта өлөн киирэн барбыттар. Ох, ол буллаана перегнойун элбэх оҥорбута буолуо. Перегной элбэх оҥордоххуна оҕурсу эмиэ тугун коренин быһа сиэн кэбиһэр, оччоҕуна оҕурсу саһарар. Эмиэ олох туохтан кутуохха наада. Перегнойу просто түгэххэ эбэн биэриэххэ наада. Хаамай аллара. Холобур мин ити ат сааҕын кэнники туһанар буоллум. Ат сааҕын холобура хайдах Ат сааҕын буллаҕына кыһын холобур мунньан ылаҕын. Онтон булан төрбүн илиитэн бараҥҥын маннык мелкайдыыгын. Уонна хаамай буоргун төлбү таһааран бараҥҥын аллаа уураҕын. Онтон дьэ плодородный почваҕын үөһэ уураҕын, ону бэйэтэ дьэ сылытар уонна быллана эмиэ туохтаах удобрениелаах буллааччы. Аны булаҕана бу биир көрөөччүбүт ыйытар пиэрэһим сибэккитэ барыта түһэн хаалла дьир. Пиэрэһин сибэккитэ ити механабар Астаммакка түһэн уу хаалла. кутуттан булу. Элбэх уутуттан да. Ааха, ууну була биэрис буллааны уопсайынан аллараттан ууну сөбүлүүр. Ааха, ону үөһэттэн куттаххына сибэккитэ итинник хаамай туохтуур кэмигэр түһэн хаалыан сөп. Аха. Уонна бу кабачогу билигин олордуохха сиҥдо диэн ыыталлар. Кабачогу да. Мен санаабар кабачогу билигин да олордуохха сөп. Кабачок күһүҥээҥи аспирияҕа кини туга бириэмэтэ вегетационный бириэмэтэ арый кыра туох курдук оҕурсу курдук арый. Онтон бу биир көрөөччүбүт этэр биһиги дэриэбинэҕэ тыа сиригэр интавир диэн эбиликпит суох, ону Наташир ким диэний? Наташир диэн да? Наташирка диэн кутуохпут Нашатыр. Нашатыр да, ону кутуохпун син Нашатыр өссө үчүгэй. Нашатыр буллаҕына буллахтарына олох үчүгэй булла нашатырына. Онтукаан буллаҕына Ону хайдах хайырый? Ууга хуурайан баран. Ууга хуурайан баран кутаҕын. Билигин туох барыта баар. Олох бу көрдөөтөххө булаллар бул. Уонна дьэ бу эн опыттаах отоҕурууччу буллаан дии. Аха, ону бу эдэр Опыттаах диэбэппин арый пенсияҕа хин баран бараммын хин олордор буоллум. Аха, онтон дьэ бу эдэр эдэр хаһаайкаларга саҥа саҕалаан эрэр оҕуруотчуттарга эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Онтон мин хаама хүгэлиэм этэ диэн оттон оҕуруккутун барытын олордо сатаан билиҥҥи ырыынак кэмигэр оттон бэйэҕит оҕурукка таһаа олоҕу үчүгэй буолуо уонна ити кэнники бириэмэ мин ити бу үһүс сылын лук шалот олоттум итинник лукта олордун оло боростуой сивок атыылаһан бараҥҥын ити моркову кытта междурядьем олордон кэбиһэҕин онтукан бэйэтэ үчүгэй бадик итинник үүнэр бириэмэтэ олох кыра холору көрдүгүт ити уже бу биир ый иһигэр уже аһын биэрдэ онон дьалан туһаан даҕаны тоҥорун даҕаны итинник луг олордун диэн сүбэлиэм этэ. Уонна бу Хатас нэһилиэгэр водопровод уута баар. Водопроводпут биһиэхэ урук-уруккаттан олох үчүгэй, уубут олох кэлиитэ да үчүгэй, бириэмэтигэр даҕаны уруомну ыыталлар, онон биһи махтаныахпыт этэ. Бу администрацияҕа урук урук сопхуос эрдэҕин ити барыта оҥоһуллубут турбалар тураллар. Онон барыта биһиэхэ бу, бу Ленин уулусса, Каландаршвили уулусса, олох постоянно уулаахпыт, совхозный уулусса. Онтон хаҥа уулуссалар ити баҕарах ин дьэҥҥэ дьэбилиин тардан эрэллэр гынан баран оттон элбэх киһи ыалга тиийбэт. Ону тиийэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Дьэ, Татьяна бүгүн наһаа үчүгэй бу салаат оҥордо. Өссө биирдэ этиэххэ, ханнык ингредиеннэри биһик куттубутуй Оттон бу манна олор боростуой манна хаамы тугуна диэн кырбааһына, моркуоп, бу оҕурсуу, дьэбдиин хаамай барар кэмигэр уоннатан бу маннык халааты ханнык баар биһи саха киһитэ сөбүлүүрэ булу истээх астаах халаат диэн. Татьяна Дмитриевна дьэ бу бүгүн тиэргэн биэриигэ кэпсээнин иһин, сүбэн иһин махтанабын. Эн тэлгэһэн өссө үүнүүтэ элбии турдун диэн баҕа санаабын этэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги бүгүн тиэргэн биэриини быһа эфиргэ үлэлээтигит. Көрдүгүт, бүгүн эһини кытта биһиги үлэлээтибит Евгения Арьянова уонна Илья Жараев. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.